¿Sabías que, aunque la Biblia no menciona mascotas, sí deja claro que el abandono y la crueldad hacia los animales es pecado ante Dios? Desde el principio, Dios confió al ser humano el cuidado de los animales. En Génesis, cuando creó al hombre, le dijo: «Llena la tierra y sométela, ejerce dominio sobre los peces, las aves y todo ser viviente». Génesis 1:28. Eso no significa abusar, significa proteger, cuidar, ser responsables. En Proverbios 12:10 dice: «El justo cuida de la vida de su bestia, pero el corazón del impío es cruel». ¿Escuchaste eso? El justo cuida, pero el cruel abandona. Cuando adoptas una mascota, haces un compromiso. Ese animal no eligió vivir contigo, pero te ama, confía en ti, depende de ti. Y cuando lo abandonas, rompes algo que Dios mismo puso en tus manos, la responsabilidad de cuidar a un ser vivo. Dios no tolera el abandono, ni en personas, ni en criaturas inocentes. ¿Y tú? ¿Estás siendo fiel con lo que Dios te confió, incluso si solo tiene 4 patas?